Tso kiag kuv mas yuav, koj paub hais tias kuv muaj poj niam tub se nyob tom tsev lawm na los? Koj tsis txaj muag rau tej phooj tej ywg uas saib wb qhov muag liab plig plig ntawd na. Tsis tso, koj puas paub hais tias kuv tsis tau koj chim kuv lub siab npaum li cas? Txawm tib neeg nplaj teb yuav saib wb coob npaum li cas los kuv tsis xoom cai, kuv tsis khev. Tso kuv mas, kuv mam li qhia koj paub hais tias yog li cas kuv ho tsis yuav koj. Kuv yeej tsis tso li lawm na, txawm yuav caj hab tuag los kuv yeej tsis tso koj mus yooj yooj yim kiag. Koj paub hais tias thaum ub koj hais rau kuv hais tias kom kuv nyob tos koj, kuv tos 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 los txog niaj hnub niam no los koj yeej tsis tuaj yuav kuv. Mloog kuv hais rau mas yuav, txhob ua siab kub mas, kuv los yeej mob siab ib yam thiab los mas. Tab sis thaum ntawd tsis pom qab ua li cas lawm, vim kuv txiv cia li muab kuv yuam ntiag mus yuav kiag phauj tus ntxhais lawm xwb. Niag tsov tom dag ntawm ko, kuv yeej paub hais tias koj yeej tsis xav yuav kuv, koj tsuas lam tuaj dag ntxias sim kuv lub cev xwb. Yog tias koj nco nco kuv no ces kuv muab kuv lub tsho rau koj nqa mus rau koj saib ua dab muag rau koj puag. Tsis yuav yuav lawm, tej lub tsho zoo li no tsis ntshaw yuav lawm, niag tsov tom siab dub, siab lim hiam, siab ntaiv ntuj.